Էյ, պարոններ, ականջ առէք թափառական աշուղին, սիրուն տիկնայք, ջահել տղէք, լաւ ուժ դրէք իմ խաղին։ Մենք ամէնքս հիւր ենք կեանքում մեր ծննդեան փուչորից, հերթով գալիս, անց ենք կենում էս անցաւոր աշխարհից, անց ենք կենում սէր ու խնդում, գեղեցկութիւն, գանձ ու գահ։ Մահը մերն է, մենք մահինը, մարդու գործն է միշտ անմահ։ Գործն է անմահ, լաւ իմացէք, որ խօսւում է դարեդար։ Երնէկ նրան, որ իր գործով կ'ապրի անվերջ, անդադար։ Չարն էլ է միշտ ապրում անմեռ, անէծք նրա չար գործքին, որդիդ լինի, թէ հերն ու մէր, թէ մուրազով սիրած կին, ես լաւութեան խօսքն եմ ասում, որ ժպտում է մեր սրտին։ Ո՞վ չի սիրում, թէկուզ դուշման, լաւ արարքը, լաւ մարդին։ Էհ, լաւ կենաք, ականջ առէք, մի բան պատմեմ հիմի ձեզ, խօսքս տեսէք ուր է թռչում, քաջ որ սգանի գիւլլի պէս։ Նադիր շահը զօրք հաւաքեց, զօրք հաւաքեց անհամար։ Եկաւ Թմբկայ բերդը պատեց, ինչպէս գիշերն են խաւար։ Հէյ, քաջ Թաթուլ, կանչեց շահը, անմահ էիր քեզ կարծում, եկ, բերել եմ ես քու մահը, ի՞նչ ես թառել ամրոցում։ Մի պարծենայ, գոռոզ Նադիր, պատասխանեց էն հսկան, գլխովը շատ ամպեր կ'անցնեն, սարը միշտ կայ անսասան։ Ասաւ, կանչեց իր քաջերին, թուրը կապեց հաւլունի, թռաւ հեծաւ նժոյգ իր ձին, դաշտը իջաւ արիւնի, ու 40 օր, 40 գիշեր կռիւ տուին անդադար։ Ընկան քաջեր, անթիւ քաջեր բերդի գլխին հաւասար։ Իրան, Թուրան ողջ եկել են, Թաթուլն անյաղթ աննկուն, զօրքն ու պապան խորտակուել են, նրա բերդը միշտ կանգուն։ Ու միշտ ուրախ յաղթանակով իր ամրոցն է դառնում նա, սպասում է էնտեղ կինը, ջահել կինը, սեւաչեայ։ Էն տեսակ կին, ես իմ հոգին, թէ աշուղն էլ ունենար, առանց զէնքի, առանց զօրքի շահերի դէմ կը գնար։ Սիրոյ հնոց, կրակ ու բոց, էնպէս աչքեր թէ ժպտան, մարդու համար օրուայ պէս վառ գիշերները լոյս կը տան։ Վարդի թերթեր, էնպէս շուրթեր, թէ յաղթութիւն քեզ մաղթեն, էլ քեզ ոչ շահ, ոչ ահ ու մահ, ոչ զէնք ու զօրք կը յաղթեն։ Ու կռուի դաշտում շահի առաջին արին մի անգամ գովքը սիրունի, նրան իր տեսքով, հասակով ասին, չի հասնի չքնաղ հուրին իրանի, ծով են աչքերը Ջաւախքի դստեր, ու կորչում է մարդ նրա հայացքում, ճակատը ճերմակ էն ձիւնից էլ դեռ, որ բարձրաբուլի գագաթն է ծածկում, նա է շունչ հոգին իշխան Թաթուլի, նրա սիրովն է հարբած էն հսկան, նրա ժպիտն է քաջին ուժ տալի, որ դաշտն է իջնում առիւծի նման, թէ տիրես մեծ շատ ու նրա սրտին, Թաթուլն էլ անզօր կ'ընկնի ոտիդ տակ։ Հանգիստ կը տիրես եւ թմուկ բերդին, որ չես կարենում էսքան ժամանակ։ Էսպէս է ասել հնուց էդ մասին ֆարսի բիւլբիւլը անմահ Ֆիրդուսին։ Ի՞նչը կը յաղթի կեանքում հերոսին, թէ չլինին կինն ու գինին։ Արեւի նման ճակատը պայծառ, նայում է խրոխտ, կանգնած ինչպէս սար, ո՞վ կ'անի նրան գետնին հաւասար, թէ չլինին կինն ու գինին։ Պարում է ասես կռիւ գնալիս, գետնքից վերեւ թռչում ման գալիս, ո՞վ ցած կը բերի նրան թռչելիս, թէ չլինին կինն ու գինին։ Թէկուզ եւ արար աշխարհ գայ վրան, կ'երթայ դէմ ու դէմ, տուր չի տալ իրան, Ռուստեմ Զալն էլ չի յաղթիլ նրան, թէ չլինին կինն ու գինին։ Ու ղրկեց շահը իր թովիչ երգչին, գնա տես, ասաւ, Թմբկայ տիրուհուն, երգի իմ սէրը նրա առաջին, պատմի իմ փառք ու գանձը անհուն, խոստացիր նրան իմ ոսկի գահը, խոստացի նրան ամէն, ամէն բան, ինչ որ կարող է խոստանալ շահը, երկրակալ շահը իր սիրած կնկան։ Ուր ահեղ կռուով չի մտնիլ արքան, ղոնաղ է աշուղն իրեն սազի հետ։ Եւ ահա մի օր ծեր թափառական, մի աղքատ աշուղ մտաւ Թմբկաբերդ։ Գոռում են, դողում Թմբկայ ձորերը, կանգնած է Թաթուլ շահի յանդիման, զարկում են, զարկւում դուշման զօրքերը, արիւնը հոսում էնքռի նման, զարկում են, զարկւում դուշման զօրքերը, արիւնը հոսում էնքռի նման։ Երգում է աշուղն իր շահի սէրը, անհուն գանձերը ու փառքն անսահման։ Լսո՞ւմ ես դու, սիրուն տիկին, այն ազանի աննման, նայի շահին, իրեն զօրքին, աշխարհքի տէրն անսահման։ Մեզ պէս տկար մարդ է նայել, սիրուններին միշտ գերի։ Քու ճակատին թագ է վայել, լինի շքեղ թագուհի։ Լսում է մատաղ Թմբկայ տիրուհին եւ վրդովում են իր միտքը թաքուն, դաւաճան գործի ամօթը խորին եւ արքայական փառքն ու մեծութիւն։ Լսում է չքնաղ Թմբկայ տիրուհին, գիշեր ու ցերեկ նորից ու նորից։ Ու դարձաւ նա լուռ, դալուկ, մտախոհ, ու քունը փախաւ սիրուն աչքերից։ Դարձաւ իր կռուից իշխան Թաթուլը, դարձաւ յաղթական իրեն զօրքի հետ, սրբեց պատեանը, դրաւ կեռ թուրը, ցնծութեան ձայնից դողաց Թմբկաբերդ։ Խնջոյք է սարքել Թմբկայ տիրուհին, ցերեկ է արել խաւար գիշերը, հեղեղի նման հոսում է գինին ու քէֆ է անում Ջաւախքի տէրը, պտոյտ է գալիս չքնաղ տիրուհին, անցնում է, հսկում սեղաններն ամէն, յորդորում, խնդրում, որ ուրախ լինեն, որ լիքն ու առատ բաժակներ քամեն։ Հապա լցրէք, իմ քաջ հիւրեր, բաժակներդ լի ու լի, խմենք, Աստուած կտրուկ անի թուրը իմ քաջ Թաթուլի։ Էյ Տէր Աստուած, կտրուկ անի թուրը մեր քաջ իշխանի, նրա շուքը միշտ հանապազ մեր գլխիցը անպակաս։ Ու թնդում է թմուկ բերդը էն աղմուկից խնդութեան, որոտում են տաղն ու երգը գոռ ձայներով յաղթական, ու չի դադարում երգի հետ վարար Կախեթի գինին խելագար հոսել, խմում են տիկնոջ թանկ կեանքի համար, որ էն ժայռերին ծաղիկ է բուսել։ Պտոյտ է գալի ծաղիկ տիրուհին, անցնում է, հսկում սեղաններն ամէն, յորդորում, խնդրում, որ ուրախ լինեն, որ լիքն ու առատ բաժակներ քամեն։ Ով տիրուհի, Աստուած վկայ, էլ չենք կարող մենք խմել, էլ ուժ չկայ, էլ տեղ չկայ, շատ ենք խմել ու յոգնել։ Ու հանգչում է թմուկ բերդը, պապանձում է ու մարում, հարբած, յոգնած, տէրն ու զօրքը մրափում են խաւարում։ Լուռ ու խավարչտին կամարների տակ, յոգնած ու քնած բազմութեան վրով թռչում են, թռչում սեւ չարագուշակ երազներն ահեղ անվերջ խմբերով։ Երազ է տեսնում Թաթուլ իշխանը, որ վիշապոցը եկել է, ահա եկել, փաթաթվել, իր բերդը պատել, գլուխը դրել ետ պոչի վրայ, ու բարձրանում է հրէշն ահռելի, իրեն գլուխը բարձրացնում է վեր, բարձրացնում մինչեւ բարձունքը բերդի, մինչեւ Թաթուլի պալատն ու տներ, պառկած է իբրեւ Թաթուլ իշխանը, նազելի կնոջ գլուխն իր կրծքին, ու իբր ասում է. «Վեր կաց, իմ հրեշտակ, թող որ սպանեմ ես էդ հրէշին»։ Էսպէս է ասում Թաթուլ իշխանը ու զարհուրանքով տեսնում է հանկարծ իրեն սիրելի կնոջ գլխի տեղ օձի գլուխն է կրծքին ծանրացած։ Էյ, հսկեցէք, ի՞նչ էք քնում, քաջ զինուորներ Թաթուլի, վեր կացէք վեր, ամբողջ գիշեր մարդ է գնում ու գալի, վեր կացէք վեր, հարբեցրել է իր յաղթական հիւրերին, բաց է անում դուռն ու դարպաս ձեր դաւաճան տիրուհին, դաւ, դաւ, ելէք, կոչնակ, պահնակ, զէնք առէք շուտ, ձի հեծէք, ձի։ Ճռնչում են, դղրդում են դարպասները երկաթի։ Բաց արաւ ցերեկն իր աչքը պայծառ, աշխարհքի վրայ, Ջաւախքի վրայ։ Աւերակ բերդին սեւ ամպի նման ծուխն ու թշնամին չոքել են ահա։ Յաղթութեան փառքով ու գինով հարբած, քնած են բերդի եւ զօրքեր եւ տէր, ու յաւիտեան էլ մնացին քնած, դաւին անտեղեակ, ցաւին անտարբեր։ Նստած է Շահը, նրա առաջին ահա իրիկուան քէֆի սեղանը։ Նայում է Շահը անտէր գահոյքին, մտքովն անցնում է աշխարհքի բանը։ Աշխարհքում հաստատ չկայ ոչ մի բան, ու մի հաւատալ երբեք ոչ մէկին, ոչ բախտի, փառքի, ոչ մեծ յաղթութեան, ոչ սիրած կնկայ տուած բաժակին։ Ու լի դառնութեամբ հարցնում է նա դալուկ մարմարիոն թմբկատիրուհուն. Պատասխան տուր ինձ, մատնիչ սեւաչեայ, միթէ Թաթուլը քաջ չէր ու սիրուն։ Քաջ էր ու սիրուն քեզնից առաւել, մի բարձր ու ազնիւ տղամարդ էր նա, կնոջ մատնութեամբ ամրոց չէր առել, չէր եղել կեանքում երբեք խաբեբայ։ Էսպէս տիկինը տուաւ պատասխան, անհուն ցասումից մռնչաց Շահը։ Հէյ, դահիճ, գոռաց գազանի նման։ Դահիճն իսկոյն մտաւ սրահը։ Դահիճն եկաւ ոտից գլուխ կարմիր հագած ու արիւն, ու դուրս տարան իր պալատից թմբկաց չքնաղ տիրուհուն, տարան անտակ էն ժեռ քարից, որ կանգնած է մինչ այսօր, էն ահաւոր քարի ծերից, գլորեցին դէպի ձոր։ Բա, պարոններ, ականջ առի՞ք թափառական աշուղին, սիրուն տիկնայք, ջահել տղեկ, լաւ ուժ դրիք իմ խաղին։ Ամէնքս էսպէս հիւր ենք կեանքում մեր ծննդեան փուչորից, հերթով գալիս, անց ենք կենում էս անցաւոր աշխարհից, անց ենք կենում։ Միայն անմահ գործն է խօսւում լաւ ու վատ։ Ախ, երանի, ով մարդ կը գայ ու մարդ կ'երթայ անարատ։